Фыццаг ног трамвай Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ Екатеринбургӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы администраци. Куыстуат Влад трамвайы разамонӕг Будайсаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног трамвайты уыдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, ӕдасдзинады рӕттӕ, телевизортӕ, цудыд ӕнӕниздзинадимӕ бӕлццӕттӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй вагоны ис 158 бадӕн бынаты. Цалдӕр боны фӕстӕ трамвай бафӕлвардзысты, уый фӕстӕ рацӕудзӕн маршрутыл. Декабры кӕронмӕ ма Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕртӕ ног трамвайы.